Sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "La taqumus sa'ah, la taqumus sa'ata hatta yataqarabuz zaman." Di matag, tig nin, gubalen nu Allahu Ta'ala i dunya taman sa di nin pagkanuten, di nin pakakipegken i pageletan a uman i isa. Ya nin maana na isa ini a tanda sa umul nu dunya na pegkababa sa maya nia. Umul nu dunya na lalamigan sa maya nia. Kay kagina ka maitu na ya nakaulu a puntu na upama ka umul a dunya nia migkalendu-lendu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia pan di kapupus i umul a taw sa dunya. Apia su dunya na pedsiken sa maya nia i kapegkapupus sa umul a dunya. Ugaid na ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bagu, tig nin, magubal i dunya na ya den katig u uman i isa, ya den kakuitan nu uman i isa sa uman i isa lagun na mada den, tig nin, sa ulan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fatakuna sanatu kasyahr." Aden antu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, su salagun na ya den talima na uman i isa na mana kauget a saulan bun. Ka sa maya nia na ganggula den ba nia na madakel a kagaip a manga taw. Su saulan menem, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa yakuna syahru kal jum'ah." Su saulan, tig nin, na gay na mana upama, tig nin, na ya nin bun kalendu na sakapadian. Na uman i sakapadian, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fatakunul jum'ati kal yaum." Uman i sakapadian ba na ya den kangan, ya den katig u uman i isa lun ka sagay bun i kauget a sakapadian. Na uman, tig nin, i sakapadian, uman, tig nin, i sagay, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa yakunal yauma kas-sa'ah." Uman i sagay ba na, tig nin, na ya den kapagkuinta nu manga taw na mana kauget a sakauras bu. Kagina ka maitu na pakauma i nia ba a timpu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lu kanu manga taw. Na aden isa dua sa lekitanu na sakali pakatekaw sa yaumul jum'ah na gailay nin den i pagali nin a nangutu sa sagiada, simalay sa sagiada, tig nin, "Da pan," tig nin, "Jum'ah den saguna." Na tig nin, "Nia kami kangagana i timpu, da kanu gagay, ka umul a dunya saguna na nalamigan sa maya nia." Umul a dunya saguna na nalamigan sa maya nia. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andang bun den a inipayag nin i, tig nin, yataqarabuz zaman. Ped, tig nin, a tanda sa pegkababa den su umul a dunya na yuqbadul ilm. Tembu pan, tig nin, ka ya den madakel i matayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu pan, tig nin, ka su manga ilmu nu manga taw a migkakataw ka iawa den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ya maana na kapagawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ilmu sia kanu taw a migkataw, na ya den mismu pegkuan nu Allah Ta'ala na su taw a migkataw. Ka asal ka ya entu kapegkuan nu Allah Ta'ala, bagu mauma i kapupus sa umul a dunya, na endu di magedam a taw a migkataw sa agama Islam i kapasang a kapenggubal sa dunya. Ka da man mapasang a ganggula, tig u Allahu Ta'ala. Endu bu san a mapasang a da idsan a kapasang a kapenggubal sa dunya, ka ya taman a kapasang nin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, linabiat u Allahu Ta'ala sa Suratul Hajj, awwal ayah min Suratul Hajj. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum." Kanu manga taw, tig u Allahu Ta'ala, tembu i kagilek kanu. Ikagilek ku su manga aden salkanu, pedtiagal salkanu. Mana su Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka inna zalzalatas sa'ati syai'un azim. Ka upama bu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka mauma i gay a kapupus sa umul a dunya, kageban den u Allahu Ta'ala i dunya, na da masla a ganggula a nagedam nu. Ya tabia na kapenggubal sa dunya, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ya taman a kasla nin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Ya man i taman a kapasang nin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapenggubal sa dunya, na mailay nengka, tig nin, su manga taw sa namba a uras. Mailay nengka su manga taw sa namba a uras sa nataguan nilan ba i na gay i su manga babay niran a papedsusu sa wata, manaut pan a wata, na endaw i kauma na namba a uras, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapembangkit sa dunya, na makaigdug a manga babay su manga wata a papedsusu niran sabap sa kapasang a ganggula sa namba a timpu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na da kalingayan a taw ka wata nin, apia ngin manggula landig nin sipiten, asal ka paitin bun sa kambakuit. Ugaid na once a mauma ba i na timpu, tig u Allahu Ta'ala, makaigdug angkai i wata nengka a papedsusun nengka, sabap sa kapasang a ganggula na timpu. Ya pan salakaw, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pan salakaw, tig u Allahu Ta'ala, na su manga magingay sa namba a timpu. manga babay a magingay sa namba a oras, na makambata silan sa di pan kauma i ukul a kapembata nilan sabap sa kapasad a kapenggulan sa dunya. Na ngin i kangatan tanu lun, u katabuan tanu intu? Tembu ba antu bagu intu mauma, da kasama tau mingkatau. Da kasama tau mingkatau ka di den kalinian nu Allahu Ta'ala aden pan mingkatau a malalagitan a mbagalukan. Di kalinian nu Allahu Ta'ala endaw a pun sa kanilan a langun a makuan a tau magagama, na katabuan nin pan ba intu a timpu. Ha? Kagina ya ukit a kapegkuan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ilmu na manga tau ba niya migkakatau, na biqabdil ulama. Ya den mismu ipagawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na su manga tau a mingkakatau sa pagimatayan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intiza'an yantazi'uhu min ibadihi. Maitu i ukit a kapagawa ku, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu ilmu nu tau a mingkatau. Ha? Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Ya ukit a kapagawa nu Allahu Ta'ala sa tau a mingkatau sia sa dunya na pagimatayan den mun. Tembu pan ka madakel den a matay a ulama, madakel den a matay a ustaz. Isa bun ba i timpu sa umul a dunya na kena den mauget. Ha? Kena den mauget. Kagina ka maitu, na amay ka maiped den, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su langun nu manga ulama, da den ba antu masama mingkatau. Na hatta idza lam yabqa aliman, da den masama mingkatau. Na ya enduan nu manga tau, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ittakhadhun nasa ru'usan juhhala. Ya enduan nu manga tau na mangisi silan mambu sa paunutan nilan. Ha? Na ya nilan matun a paunutan na jahil. Ignorante sa agama, da bun nasabut nin sa agama, mangman sa Qur'an. Na namba i makua nilan a paunutan, tig u Nabi Muhammad sallam, na ya enduan nu madakel a manga tau, lumubas silan sa tau antu a binaluy a ru'usakum, binaluy a leader. U dalpa antu, fasu'ilu, ka mangingidsa silan sa hukuman. Mangingidsa silan sa hukuman u ngin u apia enggulan. Na ya enduan nu tau antu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juhalan, jahil sa agama, mangman sa agama, da bun nasabut nin sa Qur'an, da bun nasabut nin sa agama ba niya, na ya nin tig nin enggulan, na fa aftu bi ghairi ilm. Temakaw bun mangifta, temakaw bun mumbal sa fatwa, na da bun na guidelines sa kitab, da bun na guidelines niya, na kapakay uman i kapagkanduli a niya sa ika-10 na Muharram, ka ipagkurmat sa Muharram. Na entu ba bi ghairi ilm, ka ya kapagkurmat sa Muharram a pebpuasa i tau. Pebpuasa. Kena ya kapagkurmat sa Muharram i mapita pan na pakangkan sa tau. Ha? Ka ya kapagkurmat sa Muharram, amun jadi ika-10 na Muharram, Yaumul Ashura, na pebpuasa i tau sa Muharram. Pebpuasa. Sekali pan pegkan sa tau na makabuka. Nangkan ba ka ipakanan ka nin langun a gkainian ka papegkan. Di ka papegkan sa mapita. Di ka papegkan sa maudtu ka sekali ka pakan na makabuka sa mapuasa. Mamba, ha? I hukuman a pidtalu na Yaumul Ashura. Ha? Namba i hukuman a Yaumul Ashura. Kena malaw i kapagkanduli asal ka lu ba pedtabun sa kabuka na manga tau a mapuasa. Ha? Ngin i kangan nengka lun? U sia ka tinabu sa kasi-kasian maudtu, idsan nu Allahu Ta'ala sa kaina ka kiamat makauma. Intu kapinggula nengka intu. Da manga tau a migkatau. A tig i da matu na idsan ku niya ba i pidtalu nin, kagina bi ghairi ilm. Da sabut nin sa agama, pedtekaw den pangifta sa da guideline sa kitab. Ha? Na ya manggula nu manga tau ba lu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fa adallu wa adallu. Ha? Tadin den i tau antu, na nakatadin pun. Na niya den i mapasang manggula. Na su tadin, na makatadin pun. Ha? Katidtu na manggula lu sa gay na kiamat. Kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam. Niya ba i ikaisa a sipat a sa'atu sughra. Ya maitu na kagkababa na umul a dunya den. Na ya den madakel a manga tau kanu migkakatau, na imatayan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka di papenggelam nu Allah Ta'ala sa kanilan i mapasang a tau a ganggula. Ikadua, tig u Nabi, a sipat sa ya nin maana na pegkababa den i umul a dunya ba niya, na wa tadhharul fitanu. Ya maana nin na papayag den sia kanu dalpa i galbek a fitna. Ka di den tig nin, ka ya nauman i isa i kanggalbek nin sa inisapal nu agama, ka ya pamulay i kukunti siran, ipagambug iran i silan ba i pakagaga pedsupak sa agama, silan ba i manga taw a pakagaga pedsapal sa manga taw na agama, ipagambug iran pan i maya di aku niya man kagaga, ngin i pakialam ku sa kaniran, ha? Kena silan i pabulag sa laki, da pakialam iran sa galbek ku a niya, magidsan i pakasugat o di pakasugat, da pakialam iran. Wa tazharul fitan. Mbuat a balu i fitna, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbuat a balu i fitna. Na katawan nu i kapapembuat u Allahu Ta'ala sa fitna lu kanu maginged. Ilabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Anbiya, ayatan a 35. Kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa, "Wa lanabluwannakum bisyarri wal khairi fitnah." Dua timan i pagenggay nu Allahu Ta'ala fitna kanu maginged. Ikaisa, tig u Allahu Ta'ala, i pagenggay ku sa kanilan a fitna na syarri. Mawag a galbekan. Bangay silan sa di kalinian nu manga taw pangay. Di kalinian nu agama pangay. Ha? Ikadua, tig nin, na itingguma ku sa kanilan a fitna na mapia. Pagkapian ku siran. Ha? Asal ka entu ba i mapala i mamaslan nilan. Na itabu tanu sa ginawa, mapasang den mun i bataluan nu Allahu Ta'ala, mapait a mun i kapasang a bataluan nu Allahu Ta'ala mamis. Mapasang den mun i bataluan nu Allahu Ta'ala di mapia, na mun i kapasang a bataluan nu Allahu Ta'ala sa manusia mapia. Ka da bun gaid pakapas amayka pagenggan sa bataluan a mapia. Lu kanu manga nabi Muhammad sallallahu, lu kanu manga nabi, manga nauna a manga nabi a binatalu nu Allahu Ta'ala silan sa mamis, na nakapas siran. Ugaid endu bu binatalu nu Allahu Ta'ala sa mamis, ya madakel a da makapas. Ya bu nakapas a binatalu sa mamis a bataluan na su manga nabi. Su Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Binatalu sekanin sa mamis a bataluan. Kapangilay nu ngin i kabagel kaina palitia. Inenggan sekanin sa telu timan. Inenggay nin i kadatu, a pagidsan a kadatu nin ka apia sambel a masugu nin, apia puligat a pakay sugu nin. Da pagidsan a kadatu ni Sulaiman alaihi salam. Ugaid na nakapas sekanin, ka da intu mabaluy i inimamasla ni Sulaiman alaihi salam. Da mabaluy i inimamasla nin. Ka ya nin madtalu na hadha min fadlillah. Ya tig nin na kalbihan nu Allahu Ta'ala inia, kapagagaga nu Allahu Ta'ala inia, dikena ku inia kapagagaga ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inenggan sekanin sa kataw a da idsan nin a kataw. Da idsan nin a kataw inenggay nu Allahu Ta'ala. Inenggan sekanin sa kakawasan, da idsan a inenggay nu Allahu Ta'ala sekanin. Katembupan, kamagaga mangeni ni Sulaiman alaihi salam lu kanu Allahu Ta'ala, i di pan muyag su Allah, di pan menggay su Allahu Ta'ala sa rizki, ka sekanin pan i rizki sa langun a kaaden nu Allahu Ta'ala, iganat silan sa lagat, taw silan a kayu, langun taman, langun a pangayamen, si Sulaiman pan i mapakanen, ka da den guna na kakawasan a inenggay nu Allahu Ta'ala sekanin, amayka di nin mausar. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sulaiman, da ka pegkagaga na kakawasan nengka sa kakawasan. Ha? Kakawasan nengka anan, tig u Allahu Ta'ala, di na makagaga sa sagay na maiped, amayka sukultan nengka i langun a kaaden ku. Iganat sa puliga, seda sa lagat, ha? Manga pangayamen, manga taw, ha? Manga old, kasakitan i paguyag silan. Na magaga nengka? Na tig u Sulaiman, tekawan ku sa telu gay. Telu gay bu. Da masakauras. Ipinagbigyan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da masakauras na riniklamu i seda sa lagat. Tig nin, ya Allah, su nalayaman ami, kapegkan ami, pagenggay nengka salkami sa maya nia, nadadag. Dalil sa maya nia. Tinawag u Allahu Ta'ala si Sulaiman, Sulaiman, seda nia riniklamu, ngin i kada nengka kanggi? Subhanallah, tig ni Sulaiman. Mahasuti ka ya Allah, di besen magaga i leka a kagaga. Di da makagaga sa leka a kakawasan. Saguna, tig ni Sulaiman, na ipedsaludu ku i dua timan a lima ku, sa sabenal-benal na da pakagaga ka ya tabia sa kabu. Ha? Na kagina ka maitu, nakapas silan a binatalu sa mamis. Si Karun a binatalu sa mamis, da makapas. Ha? Si Karun, inna Karuna qawmu Musa. Taw ni Musa alaihi salam. Inenggan sa madakel a kakawasan ka ya taman a kadakel nin. Na di gait a pila kataw manga mama i gunsi na bunigan nin. Di gait i pila kataw manga mama, manga sela. Kanu timpu nu Musa alaihi salam, ka manga sela i manga mama sa tupagan. Pinamili den i manga sela, manga mama. Ka di gait a pila kataw i gunsi na bunigan na kakawasan ni Karun, ya pambasi dalem a bunigan nin. Ha? Ya pambasi, na da makapas ka ya nin pidtalu na nasampay nin intu a limu nu Allahu Ta'ala sabap sa ka-bribe. Sabap kun sa matelu a negosyante. Da makapas. Katawan i pigua nu Allahu Ta'ala. Gineed nu Allahu Ta'ala sekanin a pegpalasi nin sa kanu kapag-speech nin. Sa nakua nin intu a kakawasan, kakategelan nin. Sabap sa ka-bribe nin. Iniged nu Allahu Ta'ala i lupa na tindegan a palas nin batu a bagin na kinan a lupa. Ha? Kagina subla na kapedsandag i rekanin. Ha? Ka inenggan sekanin sa mamis, pinatalu sekanin sa mamis sa da makapas. Kagina ka maitu, na namba i declaration nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta pinatuntayan nu Allahu Ta'ala, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Minadvise su Allah sa ikagilek nu tig nin i fitna. Ka kena ya nin bu kasugat i manga taw a penggalebek sa kadupangan ka langkum, langu-langun. Na kasugat nin tanan, na ikagilek nu ba i nan, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah," tig u Allah Ta'ala. Sabuti nu i manga tamuk nu endu su manga wata nu na fitna i nan amayka di nu masugat, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i ikadua a kadsabapan. Ka ya nin maana kagkababa den a umul a dunya ba nia. Na amayka wa tazharul fitan. Ya den ebpapayag sia kanu dalpa na fitna a galebek. Di den ikaya na isa i kanggalebek nin sa da di sumpak sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su manga babay a di nilan ikaili sa aurat nilan. Ka ya pamun i pagambug iyan. Ha? Ya pamun i pagambug. Ka apia nin gailay, gailay na pagapas nin gailay. Ka endu pakapagambug. Na amayka entu den ba i jalilin lu kanu dalpa, na mbuat den ba i fitna sa namba nin. Mbuat den i fitna sa namba. Kagina ka maitu, na nia na ikadua a bitiala nu Rasul, ikatelu a bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a kambuat a fitna sia kanu dalpa. Na tembu pan tig nin ka wa yulqash shuhhu. Ya den magedag kanu magadakel a taw. Sinikatawan matu a manguda, babay, mama, kasingit, kadengki, dengki i isa i pagali nin. Wa den katawan nin na limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, isingit nin ba intu ka ya nin kiwa sekanin i makapulung. Ha? Ipamagena nin. Wa den limu nu Allah Ta'ala. Ha? Na ipamagena nin ba intu ka ya nin kiwa kabuan. Apia kena kaniya isingit. Ha? Na namba i magedag sa manga taw amayka ya den embuat kanu inged a fitna. Ha? Ikapat, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yukthirul haraj. Ha? Qila, wa mal haraj ya Rasulullah? Qal, al-qatlu, al-qatlu, al-qatlu. Inidsa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngin i pidtalu a haraj ya Rasulullah? Tig nin, ya pidtalu a haraj na al-qatlu, al-qatlu. Mbunu-bunu i taw samba. Gagawat a manga makatikan a papatayan. Sabap bu sa ipembatalu nu Allahu Ta'ala, ipagenggay nu Allahu Ta'ala, mamisa kasandeng nilan, na matika bunu na pagidsan i isul nin sabap bu santu ba. Ha? Na nan ba tig nin amayka mamarun ba i timpu, kena den mauget. Na kababa nan ba i timpu a da kapegkababa na umul a dunya. Na manga pagali nami sia kanu agama. Saguna ba nia gay na yawmul Jum'ah. Sabap lu, na ya nakua lu a puntu na kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kullu nafsin za'iqatul maut. Tagun a uman i isa sa ginawa i langun a balangiawa na pagkananam sa kapatay. Pagkananam sa kapatay a masakit enggu di masakit. Dua timan. Dua timan i kananam a taw a pegpatay ka masakit sa pinakamasakit sa langun, endu pinakamapia sa pinakamapia sa langun. Ha? Ya nin maana kapatay a nia na pakagedam i taw sia sa masakit amayka da anesthesia na taw a pegpatay. Ha? Ugaid na aden inenggay nu Allahu Ta'ala advice. Para di nengka magedam i kasakit a kapatay, kagina u makauma i kapatay na pidtalu taman a masakit. Ha? Ka ya taman a kasakit nin u makauma sa leka, makapatay a masakit. Matay ka ba. Endu bu san a masakit a pakadeket sa lawas nengka. Tig ka makapatay den a kasakit a tian i nia. Makapatay den a kasakit a ngipen i nia. Di na makapatay. Ya makapatay na kauma na ajal. Once a makauma si malakal maut, ingati ka makapatay na. Tembu masakit, na endu makagilek. Na ulian antu, na aden anesthesia inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minenggay su Allahu Ta'ala sa gamut a di mageda matay ka sakit a kapatay. Pinanuntul nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Fussilat, ayat a ika-30 taman sa ika-31. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladhina qalu rabbunallahu thumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Ila akhiril ayat. Nia ba i anesthesia na kapatay a di mageda matay ka sakit. Amay ka mag-Islam su taw. Innal ladhina qalu rabbunallah. Entain i manga taw, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pedtalun nilan sa pangimbenar nilan i saki a da den kagnan a panunuaten, ya tabia su Allah Subhanahu wa Ta'ala, a pedtiakap salkami u mauli kanu entu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, summa istaqamu, pangimbenar nilan a bitiala imantu, da pangimatay ka su Allah, da panguyag ka su Allah Ta'ala, sa pangimbenar na ginawa nin ba inan, na enggaku silan sa anesthesia na kapatay a di nilan mageda kapatay. Ngintu ba? Ha? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Pambaban nu Allahu Ta'ala i malaikat lu sa kaunanan nengka, sa pagedam nengka na malaikat anan, sa alla takhaf. Da ka man penggeda-geda. Ha? Wala tahzanu. Da ka man pegkagirek, tig u malaikat. Ha? Da ka pegkagirek. Ha? Ka saguna na pamanudtulen ku salka i kapawangan nengka sa surga. Ulian na kapamanudtul ku salka na ipili salka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di nengka man antu magedam i kapatay. Ka ya nengka kiug i matay. Ha? Di nengka man antu magedam. Wa sa ipili sa taw a pedsarakalun u maut i kapatay, kapia na surga, na di nin a benal kagedam i kasakit a kapatay. Taman sa pagedam na malaikat, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Da ka pangandam sa katagak nengka, pamilya nengka, ka di man madian-dian inan. Ka nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Sekami mataw sa uyag-uyagan sa dunya. Ya masla na uyag-uyagan sa akhirat. Kagina kagirekan ka a mama sa katagak nengka, pamilya nengka, labi na Islam. Puting ka ya makasalu sa kaluma ku a nia, adi ku upama supak sa agama na kalugu na pamilya ku a nia. Na tig u Allahu Ta'ala, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya." Di ka intu pegkagirek. Di ka pangandam intu. Ka sekami mataw, entain i makasambi salka, makatukanon, a makatidtu i uyag-uyag nin sa dunya, ya masla a makatidtu i uyag-uyag nin sa gay na kiyamat. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم.